tshuaj nplooj xyoob na, tshuaj nplooj xyoob rov qab tuaj, rov tuaj ib co tshuaj nplooj xyoob ntau ntau na. Cov ib twb tas na, hnub i thawv siab siab ib twb tas na, cov no ntsuab ntsuab os. Zoo nkauj tej pob loj loj ib khawm tes twb khawm tsis tas na. Leej twg xav tau no hu rau kuv os. Nyob zoo os viv ncaus, nyob zoo os me ntxhais. Tshuaj nplooj xyoob os. Seb leej twg xav tau no hu rau kuv os. Kuv nyob Minnesota na. Tuaj ntau ntau heev na. Ho tuaj ob peb daim tiab me me ais no haum cov me ab es nyuam qhuav txawj nkag na. Leej twg xav tau no ho hu kuv thiab tuaj pab yuav na. Tuaj cov dawb tib si thiab, muaj tiab dawb, muaj tiab ntsuab, muaj nplooj qos ntoo, muaj kaus pos, tej ntawd tib si na. Daim no ntsuab ntsuab os, haum cov me nyuam es 2 xyoos tej os. Pab kuv saib nawb, pab kuv yuav nawb. Los nrog kuv nyob hauv live no. Tshuaj nplooj xyoob na. Ib daim tiab dawb me me ais no thiab. Haum tus 1 xyoos ntau na, mus rau 2 xyoos na. Los nrog kuv nyob saum live no. No yog nplooj qos ntoo qhuav na, kuv tsis paub, ua zaum no tuaj xwb tsis paub xyov qab li cas na. Lawv hais tias qab qab kawg no, nplooj qos ntoo qhuav ua tim ub tuaj. Ho cov no yog lawv cov kaus pos tim ub na. Kaus pos. Cia kuv muab noj seb qab li cas os. Yog tias qab no ces nej tuaj pab kuv yuav na. Nplooj qos ntoo qhuav thiab. Nyob zoo Maiv Xyooj. Nyob zoo os, tshuaj nplooj xyoob os, tuaj pab kuv yuav na. Seb nej nyob rau qhov twg os? Kuv nyob Minnesota na. Tshuaj nplooj xyoob no zoo rau qhov yus tej nqaij ntsej muag no xoob xoob na. Es haus kom nws txhob nrwg, yus tsev me nyuam poob qis, haus kom tsev me nyuam txhawb, tsev me nyuam rov siab tuaj, haus los tau, ntshawb los tau, ntshawb thiab haus thiab. Yog peb lub cev poj niam qhuav qhuav lawm, ces haus ces txawj noo tuaj na. Es kuv qhia nej paub li ntawd os. Thiab mob mob ib ce haus ces zoo zoo tsaug zog na, zoo nkaus li yus cov ntshav ntshiab ntshiab na. Tej zaum kuv muag ib pob loj li no yog 5 duas xwb, es nej tuaj pab yuav na. Ib pob loj loj ib khaws tes twb tsis tas na. Es xav tias muag ib pob 5 duas xwb no, leej twg yuav ces tuaj pab yuav na. Lawv muag tom tej kim dua lawm os, yog nej mus yuav tom tej yuav kim dua lawm. Peb nyob teb chaws no peb tsis paub tab sis tuaj tim Thaib tuaj xwb tab sis mas tam sim no tib neeg xawb cov tshuaj nplooj xyoob no heev, ces Thaib los xawb, Hmoob los xawb, ces mus nrhiav tsis tau li thiab no. Zoo nkaus muaj tsawg tsawg lawm xwb mus nrhiav yeej tsis tau li no na. Yog leej twg tsev me nyuam poob qes, mob mob ib ce, mob taub hau, mloog zoo li noj dab tsi los tsis haum yus, haus rau zoo li koj noj mov khuam ncauj plab tej ntawd, haus ces zoo nkaus li mov txawj nqig los taub hau tsis mob los zoo nkaus koj tsis hnov caum yaum los koj mloog koj lub cev sib sib, zoo nkaus yus cov ntshav es nyeem nyeem tej koj haus rau ces zoo nkaus li ntshav txawj ntshiab tuaj ntshav tsis nyeem na yom. Es nyob zoo os Sarah Vaj, nyob zoo koj. Es pab kuv saib nawb, pab kuv saib tshuaj nplooj xyoob os. Tshuaj nplooj xyoob tej pob loj loj heev na, tej pob loj loj heev ib khaum tes twb tsis tas na. Tej zaum kuv muag ib pob 5 duas xwb os, es nej tuaj pab yuav na. Loj loj heev os, lawv muag kim kim os, tab sis kuv hais tias peb ib co neeg txom txom nyem thiab na yom, ces cia kuv muag li no es kuv tus tim ub los nws txom txom nyem na, ces kuv muab muag tsuag tsuag es kom nws tau nyiaj no, nws tau nyiaj siv no. Es nej leej twg xav tau no ho tuaj pab kuv nawb. Tus tim ub txom txom nyem es nws tsis pom qab ua dab tsi, nws thiaj li mus xawb ib hnub ib hnub los xawb tsis laib li thiab os, kub kub tshav ntuj mus xawb tsis tau li thiab na. Kuv twb muab tso tso rau hauv YouTube thiab yom. Es yog leej twg xav tau no ho hu kuv. Los nrog kuv nyob saum no los saib tshuaj nplooj xyoob os, kuv tsis ntim hnab li lawm na. Tab sis kab tias ib pob no yeej ua tau ob hnab lawm os, ob hnab ntau na. Es yog leej twg xav tau no ho hu kuv. Cov tsis tau muaj mob ces lawv tsis tau paub siv os yom, tab sis cov muaj mob mas lawv nrhiav kawg thiab na. Tam sim no yog tseem muaj ces peb sawv daws yuav tau yuav haus os, tsam lwm hnub lawv nrhiav tsis tau lawm na. Tshuaj nplooj xyoob os, pab saib kuv los nrog kuv nyob saum no. Leej twg xav tau no hu kuv nawb. Tuaj ntau ntau, tuaj ob thawv no tiag. Cov no yog 10 pom qhuav thiab tshuaj nplooj xyoob. Ib qho kuv muaj plawv iab thiab os. Plawv iab, li no, ib pob luaj li no yog 4 duas na. Kuv cov tshuaj nplooj xyoob hnub i tuaj kiag ib thawv txij duav kiag na, es tib neeg twb yuav tas os. Es nyuam qhuav thawv no yog tuaj tshiab na. Es qhia li ntawd rau nej paub os. Es leej twg xav tau no hu kuv na. Peb muaj cov neeg qhia rau peb hais tias lawv mus yuav tau peb pob luaj li no es 10 duas, peb pob luaj li no es 100 no na. Mas kuv hais yuam kev 10 duas xwb, peb pob luaj no es 100 no na, mas peb muaj ib tug muam nws mus yuav tau li ntawd no. Ces peb tus muam ntawd ntshav siab siab ces nws haus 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 ces ua cas zoo nkaus nws lub cev sib sib, taub hau sib sib no na. Ces nws thiaj tuaj yuav kiag, kuv muag ib pob 5 duas xwb ces nws tuaj yuav kiag tau 150 na. Es nws coj pais haus lawm os. Nyob zoo os. Kuv mam li qhia, kuv mam qhia kuv tus xov tooj rau koj nawb. Ib pliag kuv mam muab ntaus rau koj qhov message os yom, ho ib qho ces koj xav tias koj hu kuv qhov message los yeej tau ib yam os. Kuv tus xov tooj, kuv ho tsis tau paub kov thiab yom. Ib pliag kuv mam ntaus rau koj qhov message na. Leej twg xav tau no hu os, tshuaj nplooj xyoob tej pob loj heev nawb. Lawv cov ntim hnab uas ib pob 23 ntawd tej zaum muaj li ib ya no xwb na, ib pob no ua tau ob hnab os. Es leej twg xav tau no hu kuv os. Me ntxhais xiav zawv, ib pliag kuv mam li ntaus kuv tus xov tooj rau koj qhov message nawb. Tshuaj nplooj xyoob na, tshuaj nplooj xyoob ntau ntau. Plawv iab los ntau ntau thiab. Plawv iab tshuav ob, soj tshuav 500, 400 pob na, plawv iab na. Plawv iab na tshuav 500 pob na. Ib pob 4 duas na, ib pob me me saum no 4 duas no. Ua li os, ua tsaug koj thiab os, tsis muaj leej twg nrog kuv nyob saum no es koj nrog kuv nyob saum no kuv zoo siab kawg li os. Kuv mam li hu koj nawb, kuv mam ntaus kuv tus xov tooj rau koj nawb. Es tsis muaj leej twg nyob thiab, lub sij hawm no thiab ces kuv mus lawm, ib chim tsaus ntuj kuv mam li rov los ntsib nej dua na.